I very begrudgingly walked onto the set in New York. What? Begrudgingly. අපි යම්කිසි දෙයක් අකමැත්තෙන් කරනවා නම් මේ වචනය යොදා ගන්න පුළුවන්. Begrudgingly. Yes, you hit the nail on the head. Akshay Kumar is the morning person. Hit the nail on the head. යම්කිසි දෙයක් හරියටම කරනවා නම් අපිට මේ වචන කිහිපයෙන් හඳුන්වන්න පුළුවන්. Hit the nail on the head. Everybody worth their salt in the business who did see the film, worth their salt in the business. Any actor worth his salt can cry on cue. Worth his salt. යම්කිසි කෙනෙක් තමන්ගේ වැඩේ හරියටම කරනව නම් ඒ වගේම ඒ සඳහා හරියටම සැලරි එකක් නැත්තම් පඩියක් ගන්නව නම් අපිට කියන්න පුළුවන් worth his I used to salt. ask him a gazillion questions. He Damn! I ask a gazillion questions. Gazillion. Gazillion කියන්නේ අති විශාල ප්‍රමාණයක්. නැත්තම් බොහෝ සැරයක්. අපිට ගණන් කරන්න බැරි වාර ගණනක් යම්කිසි දෙයක් අහනවා නම් හෝ සිද්ධ වෙනවා නම් අපි කියනවා ගැසිලියන්. I cross my heart. I promise you it was not premeditated. I cross my heart. මම පොරොන්දු වෙනවා බොරු නොකියන බවට. I cross my heart. I needed to keep that elbow room and then accept the job. Elbow room. යම්කිසි වැඩක් කරනකොට ඒ වැඩේ තමන්ට ඕන විදිහට නිදහසේ කරන්න තියෙනවා නම් ඒ වැඩේ කරන දේ නම්‍යශීලී නම් අපි කියනවා elbow room. People like me and that vivaciousness that you bring. Vivacious means happy and energetic. Vivaciousness. යම්කිසි කාර්යයක් වඩාත් ජව සම්පන්න බවකින් සතුටින් සහ ශක්තිමත්ව කරනවා නම් අපි කියනවා vivaciousness. Validation should be the spring in your step when you walk out of the door because you feel good. Spring in your step means to walk with confidence and happiness. Spring in your step. තමන්ට සතුටු ඒ වගේම විශ්වාසවන්ත ලෙස ඇවිදීම. I can bifurcate my mind into doing many things for those many hours. Bifurcate. යම්කිසි දෙයක් දෙකට බෙදනවා. නැත්නම් යම්කිසි කාර්යයක් දෙකට බෙදනවා. Bifurcate. I'm more of a homebody, I would say. It's because I'm a homebody. A homebody. Homebody. යම්කිසි කෙනෙක් තමන්ගේ කාලය වැඩිපුර ගෙදරම ගත කරන්න කැමති නම් නැත්නම් ගත කරන කෙනෙක් නම් අපි කියනවා homebody. I felt he's super versatile and. She's very versatile. A versatile person is Versatile. යම්කිසි කෙනෙක් ගොඩාක් කාර්යයන් කරනව නම් versatile කියන වචනය යොදා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි මේ විදිහට තවත් අලුත් ඉංග්‍රීසි ඉගෙන ගැනීමේ පාඩම් මාලාවකින් නැවත හමු වෙමු. ස්තුතියි ඔබ සැමට..